Halk Topluşun deputatların bakışına görä, Gagauziyanın yaşayannarı Moldova parlamentin deputatlarını bir mandatlı hem milli sistemasına görä ayıraceklar. Эта законодательная инициатива была направлена уже в парламент, однако парламент не рассмотрел, и получается, что осталась инициатива без рассмотрения, поэтому предлагается одобрить. Концепция этого закона предполагается в том, что у нас в Молдавии есть... Moldova parlamentinä kanon iniţiativası baalı seçim kodeksindä diişilmeklerinnän teklif edildi. Bu diil eni iniţiativa, ama parlament onu baktırmadı. Onuştan teklif ederim bu kanonun konţepţiyasını kabletmää. Не в полной мере учитывает интересы и представительство народа нашего автономии непропорционально в парламенте. Bir mandatlı bölümündä ilk eri o deputat alacek, kim 50 proţenttän zeedä ses toplayabilecek. Eer kimsindä lääzımnı seslär olmarsa, seçimnerin ikinci turu geçecek. Предлагается квоту, это раньше озвучивалось даже предыдущим, пять человек, согласно, пять депутатов будут избираться. Bizdä Moldovada proporţional sistemasına görä bir milli bölüm var. Gagauziyada beş deputat yaşayannarın sayısına görä lääzım ayırılsın. Evropa, İtaliya devletin üülen Tirol praktikasına görä. Эти, как, Аландские острова в Финляндии. То есть всё в соответствии с международными практиками. Proekti işlettirdilär Gagauziya Halk Topluşun deputatları Georgiy Leçu hem Nikolay İvançuk. Politolog Korneliu Çurä sayêr, ani devlet kuvetlerindä bu teklifä skeptik bakışı var. По сути инициативы, мне кажется, что делать исключения для регионов, даже для автономии, как бы не совсем корректно, намного лучше. В принципе, у этой инициативы есть смысл, и она... Diil dooru bu iniţiativayı maasuz avtonomiya için kabletmää. Bütünnä bu iniţiativada var dooruluk, ama taa ii olaceydı karışık seçim sistemasına dönmää, angısına görä mandatların yarısı majoritar sistemasına görä verildi. O zaman Gagauziyada vardı nasıl parlamenttä kendi deputatları olsun. Düşünerim, ki bu ii ideya, ama birleşik konteksttä bakılsın lääzım. На правильном основании это бы не создавало трения и волнения излишние в обществе. То есть, мне кажется, идея хорошая, но она, в принципе, должна рассматриваться в общем контексте, политическом контексте. Büünkü gün Moldova devletin parlamentin 101 deputatı proporţional sistemasına görä, partiyaların listelerinä görä ayırılêr.